Tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Nyadi menyi ke udah disemia ke aku sehari tu dia kitai deka begulai baru mendingka cherita digagai jugam lebuh ngumpul engkabang. Nyadi cherita tu tau disebut kitai ngambika kenang aja mah pia iya ngena pengawa kitai. Au kelia, nyentuk ke diatu mega taja pen jarang dikereja lebuh ke ngumpul engkabang, ngereja pengawa engkabang. Taja pen nadai enda rega rega engkabang sekilo ne pia bala wai nyadi tang meh rindu amat ga ngereja. Sayau ga buah engkabang labuh ngapa deh enti sema enda digumpul. Anang enti sema meh nya engkabang endang lebat ga. Endang sayau meda sebelah ai sebelah tanah di baruh pun deh. Lalu aku mega ampit ah enggau orang ngereja pengawa engkabang tu. Taja penelak tang mah rindu amat. Bisi penyelai. Au. Iya ke nyadi lebuh maya ngumpul engkabang bala wai menyadi. Enti sema au kitai berati ke deh. Aku empu mega kala ga berunding ke nya lalu nanya sida ke tuai. Uji kitai berati ke enti sema meh nya musim engkabang labuh hari endang sigi ujan lalu ai sungai endang suah amat bah. Mayuh amat ah rindu ngumpul buah engkabang eka nyut kai ke deh sebelah ulai nya dia sebelah tanjung ne pia tak kauk aja meh nya tepu ba perau. Ah tu penyelai ah. Taja pen ai besai pia mega deras tang kitai enda kala karam lebuh ngumpung kabang. Amat tau kenda bepanggai ba diri empu meh bala wai nyadi tang enti ba aku empu deh amat ah. Laban min amat perau kayuh ke dikena deh. Laban apai ku bisi ngaga perau kayuh enda gentu besai. Bulih ga sepemanjai dua depa deh. Semina muat siku aja ulih dia. Mata bedunyu buang kabang ika dikawa. Au ika digumpul sebelah ai nya. Lebuh buang kabang ke anyun tadi. Tang mah. Tau te enda takut ke ai ke besai ya. Nadai nangi ai ke bah. Enda ga karam. Semina ka mendua tunjuk da gandung perau alai ke tenggelam enda meh karam bala wai nyadi. Enda nemu engka nya sigi utai asal kini enda nemu kitai au. Au nyadi pulai baru ga kitai ngagai cherita kitai tu tadi. Nya mah munyi aku tadi. Cherita tu endang dikena kitai ngenang gaya pengidup kitai. Au. Pengawa kitai orang rumah panjai. Cherita tu endang adi tu si nia aki aku munya. Sigi bisi bala kitai nanya aku, nama alai tiap bengkah cherita nuan? Dia da nuan madah, cherita tu kala ditusi niang aki, kala ditusi ini, indai apai. Nya mah bala wai nyadi au, sekali baru ga aku madah. Ketegal aku ka suah amat ninga sida ka betusi ka cherita, betusi ka ensera enggau jerita, nya alai aku tu tau disebut kitai rindu deh ke utai ke bansa nya. Lalu aku diatu mega rindu ga nyerita ke utai ke bansa nya ngagai bala kitai nengah channel YouTube nya tumai tu. Beketu ga cherita au digagai jugam lebuh ngumpul engkabang tu bala wai nyadi. Aa nyadi meh nya kitai orang rumah panjai benung ngereja pengawa engkabang laban pengawa belada nyudah lepa mega ka mega nangkal tang hari ga ujan ga sigi tai suah ga ujan lebuh maya musim engkabang. Tang mah pengawa kitai ngereja engkabang tu Enda sigi lama ah takah ida. Enti enda salah ingat aku empat ngagai lima taun sekali baru kitai ulih ngereja engkabang tu. Nyuka nai ingat ne baru engkabang tadi bebuah. Kelimpah hari ke dijual kitai ke pasar buah engkabang udah disalai tu tadi lebuh ke udah rangkai dia engkabang ulih dikapit kitai. Nyadi ke nama tu tadi kena Enchal asi deh minyak engkabang tu tepu ba ruas baka nya mih iya lalu bebuku. Mar amat dijual orang di pasar bela wai nyadi chal engkabang tu deh. Baka nya mah munyi kami din nyebut au chal engkabang. Minyak engkabang ba tanah enti sema kena nyampur. Kena manduk daun ubi. Hii nyamai amat bala wai nyadi au minyak engkabang tu dah. Angkat dah pagi siti bisi dah seduai melaki bini tadi kitai pan ngangau ka dua iku nya apai jang enggau indai jang au ngambi ka nyamai ka ku nyerita ka kitai cherita tu. Mupuk ga seduai bekayu mudik ke ulu ai enda entu besai ga ga mih nya ngumpul engkabang. Dia da lebuh eka datai ba tebing ai, eka bisi pun kabang ngetu ga seduai langgar ke perau ke ba tebing. Lalu mupuk ga seduai ngumpul engkabang sebelah tanah nya dia di baruh pun kabang da. Dia da lebuh maya ka bisi meda buah engkabang anyut sebelah ai melepu da gumpul seduai kauk seduai ga. Bulih amat seduai engkabang pagi nya. Aa iya mah perau seduai nyin tadi udah penuh nyau dedat laban buah engkabang lalu pulai ga seduai nganjung buah engkabang tadi ke rumah panjai. Datai di rumah tadi laban ba pendai endang digaga menalan meh endur ngereja engkabang dia muai pala engkabang tadi dia nyelai engkabang lalu dia ga Ngupak umbang kabang tadi. Enda manah digaga kelangkau manah da enda bisi meruan endur nguan salai engkabang tadi enggai ke api padam enggai ke kelalu mau angus ka buah engkabang lebuh ke disalai. Au udah tengari nurun baru ga seduai melaki bini tadi apai jang indai jang tang ke sekali tu dia da seduai enda ngumpul engkabang sebelah ai. Tang napatka madang kabang ika jauh ari ai sungai sida nyedia mega. Nyadi enti kelia bala wai nyadi ingat aku udah agi empai bisi atur ka endang ba batang au. Lebuh kitai ka begumpul ka buah sebelah tanah da. Agi empai bisi bempu ika bebendar reti ku aku tadi. Aku ulih mulung buah rian nuan, nuan ulih mulung buah rian aku. Asal ke utai nya endang pansa jalai kulu kili ne. Nyadi diatu enda tau ne pia. Enda sigi diukum kitai. Kada enda dijil ne enti sema kitai begumpul ke utai orang. Engkabang pun baka nya mega. Tak penega tulang kitai empu ni pemagas diri empu mayuh agi ga ulih pia iya. Au nyau seduai tadi ngumpul engkabang bebai keraga besai sama sigi siku. Pia lalu tebu ke guni ke dia ngambi ke mayuh agi ke engkabang ulih dibai pia ku jaku. Iya mah seduai nyu datai gawa pun kabang siti besai amat lah. Ukai ta sepemerap enda. Tigi iku merap pun kabang nya. Betegu jari deh betampung enda mah apus engka pemesai enda engkabang tuai mih nya kini di menua sida. Aa ngumpul seduai engkabang dia deh apai Jang tadi ngasuh indai Jang nugong ke engkabang enda jauh ari pun engkabang ba bandir engkabang nya dia. Tugong ke ditu neh wai engkabang tua tu. Ngambi nyamai ke tua ngambi kitu baru. Nadai orang ka ngambi tudah lagi ku nyereki ngena kayu pia ku Pai Jang. Gumpul seduai enti tadi. Amat mayuh buah engkabang nya. Lebat amat. Engkabang nya bebuah taun nya. Umba ke pun endang besai sereta tuai. Au iya mah nyudah serap ga sebelah baruh pun engkabang nya endur seduai ngiga buah. Indai Jang tadi lalu sebibat ga iya nyimpan kabang sebelah guni bisi iya menujuh guni kabang empai dibuai pala ku aku agi enggau sayap ida. Au benung siku nya ke besimpan ke buang kabang tadi. Aa dia dapai Jang tadi tulih ke runding iya. Ngelelak diri enti ngemai engkabang tu agi bisi pala. Nyamai di buai ditu pala ditenchang ditu pia ku iya. Nganu indai Jang tadi dah. Nama agi dah. Nyadi indai Jang tu enda kiruh ke iya. Nyamai agi ke ngemai pulai ngambi enda lama tanah tu pia ko indai Jang tadi madah apai Jang tang mah ko cherita apai Jang tu enda ibuh iya bala wan nyadi au. Engka ta ngena kini runding eme nya. Lalu di pantap iya enda kayu ke bulih mesai lengan. Lalu di tetak iya kira semanjai setengah depa meh kena iya mangkung pala engkabang tadi muai pala engkabang. Lalu berengkah meh iya tadi muai pala engkabang tadi. Tang mah. Endang disambal ke ba bandir. Engkabang nya bala wai nyadi. Nya. Dini enda redi retu retuak nya da. Lebuh ke malu pala engkabang tadi. Suah mah indai Jang tadi ngerara iya tang iya bangan enda ibuh. Beta benung rindu amat gia bu engkabang ka bebesai da. Apai Jang ah, anang baka nya nuan ah. Inggar amat. Tua dibabas tu. Pia ko indai Jang nguji ngerara iya. Iya enda ibuh iya nyu majak kediri empu malu pala engkabang tadi. Ah tenda mukai mukai bala wai menyadi. Dinga munyi ke rarah dan engkabang datas nya din. Nya nama utai nya ba iya. Terubah enda ibuh seduai melaki bini engka tak punggu labuh pia ku jaku. Au nyau kelama ah dinga utai merentum di tanah nya din betuyat aja kayu ke sebelah nya dia anak kayu. Malik dapai jang tadi. Nyau ngapu iya. Tepeda ke jugam siku tanaka iya pemesai bala wai nyadi. Tak rising-rising dah. Ukai rising-rising ketawa dah. Ngerising ke ngeli nya. Ngagai apai Jang tu tadi. Jari enda ramang-ramang mantai ke kukut iya dah. Ih, naka nya pia. Rari tu indai Jang pia ku iya. Nama agi dah. Raga lalu dileka. Duku pen enda sempat ga apai Jang tadi. Ngambi ida laban benung iya ke mangkung muai pala engkabang tadi dibuka iya duku nyari punggung ida. Enda di tangkin iya nya alai enda ulih tejapai laban kalu beguai takut dini ida tak di gagai jugam seduai lemai nya bala wai nyadi. Nya nama penyadi kitai dini enda da jugam nya nyuka nganu seduai laban ke nyangka Apai Jang enggau indai Jang tadi ngachau bala anak ida. Nyadi juga meh nya benung beranak mit ah. Din tansang. Nya alai juga nya nyu ngelaban seduai engka nyangka seduai iku nya melaki bini ngachau sida menyanak meh nya kini. Nya mah. Bendar amat seduai melaki bini ngerari kediri. Iya mah datai ba ai. Salah tu indai Jang. Anang rari tunga kai tua. Pia ko Pai Jang. Nemu ga Pai Jang tadi. Kitai mega sama bela nemu. Nyadi jugam tu tusah amat neh. Enti sema deka ngerari kediri ari iya deh. Enti dibabas nyadin. Enti kitai nyemerai iya nemu nyemerai. Enti sema kitai niki pun kayu mega iya nemu niki ke nya. Baka ni ke nya bala wai nyadi. Ulih dikerari kitai nya. Nasib amat, lebuh seduai ke melunggang munggu siti, tak rari nyeda nadai entu bebatang jalai tunga kini ke dituju seduai ke ngidup ke seput meh nya pia ku jaku. Dia da seduai lalu betemu enggau bala sida serumah nya. Nyadi orang nya baru pulai ngasu bisi ga bulih babi dua iku laban bisi ga Sida entadi dipeda seduai benung ngesan babi dua iku. Lalu nanya sida entadi meda gama seduai nya enda temu ko. Au. Rajai kiba kanan baju nya bih rinsang charik kiba dikait duri menya. Dikait resam menya sebelah baba lebai ke rari ari jugam tadi. Jugam mah ngagai kenduai. Pia ko Pai Jang. Ooh. Salah baka tu. Engka seduai ngachau tansang tadi. Iya sigi mangah juga enti beranak mit. Pia ko sida serumah nya madah agai seduai melaki bini. Au nama agi dah lalu dipa sida bisi betubuh empai iku sida serumah ke pulai ngasu tadi. Ngipa jugam. Iya jugam nyu semak dinga nyu. Semegup nyu tai meletup senapang dah. Udah mah ulih timbak jugam tadi. Kena ba Kerigai tang lalu empai mati jugam nya. Liat amat seput jugam bala wai nyadi. Nya mah tak dikemata ke sida enam jugam tadi tak ngering diri da jugam ah. Ngerichia aja darah tadi. Ngeri tiak da lalu nitiak agai sebelah perut dia. Meda darah bisi ba perut da. Nya iya lalu dikeramak iya ga perut. Nitiak ga darah ari perun tadi udah telih laban kaus kukun tadi nitiak agai sebelah pah dikeramak ai ga. Nyau pengelama mati jugam nya bala wai nyadi. Nyau telih laban kukun iya empu deba keramak enggai meda darah. Jugam nya ba tubuh ida. Nya alai nyu mati. Nama agi ida. Lalu dibai sida pulai meh jugam tadi besai amat. Endang indu jugam nya. Kasih bala anak jugam ke tinggal di seba tansang adin pia. Nya mah engka tak bisi pengamat kini cerita tu bala wai nyadi. Aku bisi ga nanya nia aki meh nya. Amat enda cerita tu aki? Ku aku nganu iya. Uhh. Enda nemu du uchu pia ku iya risia-risia nia aki ku nyaut aku. Nia aki ga suah amat ga. Anu si ka aku cerita da bayak ke nya. Ensera kini, cerita jenaka kini. Dikena iya ngelulu ka kitai kini. Enda landik amat nya aki. Au kelia enti sema nusi cerita. Sayau mah nadai telefon baka diatu deh, nadai utai kena ngerikut enti sema bisi utai kena ngerikut. Mayuh amat cerita enggau ensera nia aki ku ulih dikingat ka aku belawai nyadi. Baka nya mah cerita. Digagai jugam tadi au tauka disebut kitai beruang ha ke nya iya. Minta ampun mega enti sema cherita tu nentu ka nyadi didinga kini. Chara aku ka anu si ke tu tanggai nyadi dipending ke nya endang penyilap ari aku empu mega laban cherita tu endang ke kenang aja da ngulai ka pengingat pia ko kitai laban enda ditulis mega. Pia mega aku ngaku diri empu mega. Aku sigi enda entu landik ga bejaku bala wai nyadi lebuh ke ngerintai ke jaku nyara ke utai tang mun aka ulih laban ati aku endang rindu deh enggau pengawa betusi ke ensera jerita enggau cherita. Terima kasih ngagai bala kitai ke meruan nyukung channel YouTube enda tumai tu. Enti nadai bala kita ke nyukung ke enda ulih aku majak ke diri empu kuchah-kuchah merindang kitai tiap-tiap lemai. Au nganti aku ngingat ke Cherita ke bukai ga udah tu ila bala wai nyedi au tauka betanya kini ngagai sida ke tuai cherita ke bansa tu dikena kitai ngena pengawa kitai kelia deh. Seraya ke ngenang sida ke lama udah lelang midang pulai ke menua Batang Mandai nya dedin. Au lantang sida nya dedin dah. Pia ukur semengat kitai. Au terima kasih nganti kitai ke betemu baru ba awak cherita ke bukai udah tu ila. Nya aja.